Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Divya Yuriska dari Program Studi Farmasi Universitas Islam Bandung. Di sini saya akan memberikan edukasi terkait swamedikasi atau pelayanan obat tanpa resep. Apa itu swamedikasi? Menurut WHO, swamedikasi merupakan pemilihan dari penggunaan obat-obatan oleh individu maupun masyarakat, termasuk obat herbal dan obat tradisional, untuk mengobati penyakit atau gejala yang dapat dikenalinya sendiri. Jadi, pengobatan swamedikasi ditujukan untuk menangani gejala dan penyakit yang mampu didiagnosis oleh pasien sendiri, atau penggunaan obat secara terus-menerus. Contohnya itu yaitu penanganan gejala kronis. Pengobatan sendiri atau swamedikasi dilakukan apabila si obatnya itu dapat diperoleh tanpa resep dari dokter, kemudian membeli obat dengan resep yang lama, pemberian dari teman ataupun keluarga, kemudian penggunaan obat sisa. Selanjutnya ada tujuan dari swamedikasi, ada dua. Yang pertama itu dapat meningkatkan kemampuan masyarakat dalam hal menolong dirinya sendiri untuk mengatasi masalah kesehatan atau kasus penyakit ringan. Nanti ada contoh penyakit-penyakit ringan yang dapat ditangani dalam swamedikasi. Kemudian yang kedua dapat meningkatkan kesehatan diri dari pencemaran lingkungan hidup. Nah ini termasuk Nah, ini beberapa contoh penyakit ringan yang dapat diobati dengan swamedikasi. Yang pertama ini ada flu atau batuk, flu atau pilek, kemudian ada batuk, sakit kepala, demam, diare, kemudian ada mual atau muntah, dan sakit MAH. Selanjutnya ada penggolongan obat yang dapat diberikan pada saat swamedikasi, yaitu yang pertama ada golongan obat bebas. Golongan obat bebas merupakan obat yang dijual bebas di pasaran dan dapat dibeli tanpa resep dokter. Jadi golongan obat bebas ini tuh dalam kemasannya itu ditandai dengan logo berwarna hijau. Contohnya itu ada paracetamol. Kemudian ada golongan obat bebas terbatas. Sebenarnya golongan obat bebas terbatas ini tuh termasuk ke dalam golongan obat keras. Namun masih dapat dijual atau dibeli bebas tanpa resep dokter dan biasanya itu disertai dengan tanda peringatan. Tanda peringatannya itu biasanya berbentuk kotak dan berwarna hitam yang tulisannya itu ada tanda peringatannya. Nah, di kemasannya itu ditandai dengan logo berwarna biru. Contohnya itu ada obat dextromethorphan. Nah, ini tuh di sini juga ada tanda peringatan yang berwarna kotak berwarna hitam. Kemudian selain dari golongan obat bebas maupun golongan obat bebas terbatas, terdapat juga obat wajib apotek atau suplemen yang dapat diberikan pada saat swamedikasi. Kemudian ada faktor yang mempengaruhi tindakan swamedikasi. Yang pertama itu faktor sosial ekonomi. Jadi faktor sosial ekonomi ini tuh artinya saat ini tuh banyak masyarakat yang mencari informasi terkait penyakitnya sendiri di sosial media, sehingga untuk penanganan penyakit tersebut masyarakat tersebut tidak memeriksakannya ke dokter terlebih dahulu, akan tetapi mencari informasi di sosial media seperti di internet. Kemudian faktor gaya hidup, setiap masyarakat, maksudnya itu untuk faktor yang gaya hidup, masyarakat ini tuh menerapkan pola hidup yang sehat seperti istirahat yang cukup, minum air putih yang banyak, olahraga yang rutin untuk mencegah dari penyakit-penyakit.
Kemudian yang ketiga ada kemudahan memperoleh produk obat. Jadi dalam memperoleh produk obat, pasien ini tuh pasien atau konsumen lebih memilih kenyamanan membeli obat di apotek atau di toko-toko obat terdekat dibandingkan dengan harus menunggu lama di rumah sakit ataupun klinik. Yang keempat ada faktor kesehatan lingkungan. Jadi dengan adanya praktek sanitasi yang baik, pemilihan nutrisi yang tepat, serta di lingkungan perumahannya itu sehat, dapat meningkatkan kemampuan masyarakat untuk menjaga dan mempertahankan kesehatan serta mencegah terkena penyakit. Kemudian yang terakhir ada ketersediaan produk baru. Jadi ketersediaan produk obat baru ini tuh saat ini semakin banyak tersedia produk obat baru yang lebih sesuai untuk pengobatan sendiri. Contohnya itu produk-produk obat lama yang sekarang itu dikategorikan sebagai golongan obat bebas sehingga masyarakat dapat membelinya untuk menangani penyakitnya sendiri. Kemudian ada keuntungan dan kerugian dari swamedikasi. Keuntungannya, yang pertama itu membantu mencegah dan mengatasi gejala penyakit ringan yang tidak memerlukan dokter. Gejala penyakit ringan itu contohnya tadi batuk, flu, demam, sakit kepala, dan lain-lain. Kemudian menghemat biaya dokter dan penebusan obat resep yang biasanya itu mahal. Meningkatkan kepercayaan diri dalam pengobatan sehingga menjadi lebih aktif dan peduli terhadap kesehatan diri. Dan biasanya itu pasien untuk menangani gejala penyakitnya itu hal pertama yang dilakukannya itu menggunakan obat tradisional atau obat herbal. Nah, jika obat tradisional atau obat herbal itu tidak memberikan efek, maka pasien biasanya itu membeli obat di apotek atau di toko-toko obat yang obatnya itu dikategorikan sebagai golongan obat bebas maupun golongan obat bebas terbatas yang dapat mencegah si penyakitnya tersebut. Nah, jika si obat itu tidak memberikan efek juga, biasanya si pasien itu langsung memeriksakan ke dokter. Kemudian adapun kerugiannya, yang pertama kesalahan pengobatan karena ketidaktepatan diagnosis sendiri, penggunaan obat yang terkadang tidak sesuai informasi, pemborosan waktu dan biaya apabila swamedikasi tidak rasional. Jadi swamedikasi yang rasional itu contohnya itu tepat mendiagnosis, kemudian tepat aturan pemakaiannya, tepat pemberian dosisnya, kemudian mengenali efek sampingnya, lalu tempat dalam tindak lanjut. Jadi jika dalam penanganan swamedikasi ini tidak memberikan efek, maka harus langsung lanjut konsul ke dokter. Yang terakhir itu kerugiannya menimbulkan reaksi obat yang tidak diinginkan seperti hipersensitivitas, alergi, efek samping, ataupun resistensi. Selanjutnya ada hal-hal yang perlu diperhatikan saat swamedikasi. Yang pertama itu cara mendapatkan obatnya, artinya obat yang didapatkan atau yang diperoleh itu harus dari apotek atau toko-toko obat yang telah mendapatkan izin sehingga obat yang dikonsumsinya itu aman, bermutu, dan efektif. Kemudian cara meminum atau menggunakan obat, contohnya itu dalam aturan pemakaian obatnya itu diminum sebelum atau sesudah makan. Kemudian kemungkinan terjadinya efek samping, jadi pasien tersebut sebelum menggunakan obat harus tahu efek samping yang akan terjadi. Kemudian interaksi obat, lalu pencegahan dan peringatan obat, durasi penggunaan obat, contohnya itu penggunaan obat 3 kali sehari. Kemudian penyimpanan obat,
biasanya itu obat digunakan obat disimpan dalam suhu ruang. Kemudian cara membuang obat, nah obat dibuang apabila si kemasannya itu telah rusak atau telah melewati expired date. Nah, cara membuang obat ini tuh ada cara khususnya. Jadi untuk obat tablet, pertama si obatnya itu harus dihancurkan. Jika obatnya dalam bentuk cair atau larutan, maka si obatnya itu harus dibuang di saluran air. Kemudian untuk botol, jika terdapat etiket, maka etiketnya harus dilepas lalu dibuang di tempat sampah untuk menghindari terjadinya penyalahgunaan dalam wadah obat. Kemudian box atau tube sebaiknya digunting terlebih dahulu sebelum dibuang. Nah, ada obat yang tidak bisa diberikan dalam sebuah medikasi, contohnya itu obat antibiotik, karena antibiotik itu harus dalam resep dokter. Di sini ada contoh sebuah medikasi. Jadi ada seorang wanita berusia 23 tahun datang ke apotek dengan keluhan batuk berdahak. Bagaimana sikap kita sebagai apoteker untuk menangani keluhan tersebut? Jadi sebaiknya kita sebagai apoteker yang pertama tanya dulu kepada pasien mengenai identitasnya berupa nama, usia maupun alamat lengkapnya. Kemudian tanya mengenai gejala yang timbul dan sudah berapa lama gejala tersebut timbul. Setelah itu tanya juga mengenai apakah si pasien telah meminum obat untuk mencegah penyakit tersebut. Nah, lalu kita ambilkan obat yang sesuai dengan keluhan pasien tersebut. Nah, terlebih dahulu di sini saya akan menjelaskan mengenai apa itu batuk. Batuk merupakan respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kuman, virus, debu atau zat iritatif dari dalam saluran pernafasan. Nah, gejala batuk biasanya itu disertai dengan pilek, hidung tersumbat, sakit tenggorokan, sesak napas, dan perut mulas. Pencegahan batuk awalnya itu bisa diatasi dengan beristirahat yang cukup, minum banyak air putih, mengkonsumsi madu, menghentikan kebiasaan merokok, dan dapat meminum obat yang terbuat dari tanaman herbal. Biasanya itu tanaman herbal yang dapat mengatasi batuk itu jahe. Nah, karena tadi si pasiennya itu keluhannya batuk berdahak, maka dapat diberikan OBH kombi dewasa. Kandungan OBH ini tuh di mana setiap 5 ml OBH kombi dewasa mengandung liquorice sucrose. Nah, ini tuh mekanismenya nanti memberikan efek ekspektoran. Kemudian paracetamol sebanyak 150 mg, di mana paracetamol ini tuh dapat menurunkan demam atau sebagai antipiretik dan dapat meredakan nyeri sebagai analgesik. Kemudian ada amonium klorida sebanyak 50 mg. Amonium klorida ini tuh sama bersifat sebagai agen ekspektoran sehingga nanti tuh mempermudah pengeluaran dahak. Kemudian ada ephedrine HCl. Ephedrine HCl ini tuh
berfungsi dalam mengecilkan pembuluh darah untuk mengurangi pembengkakan dan penyumbatan. Kemudian ada CTM sebanyak 1 miligram. Nah, CTM ini tuh obat digunakan CTM ini tuh untuk mengobati gejala alergi seperti rinitis dan urtikaria. Nah, karena ada CTM biasanya efek sampingnya itu mengantuk. Kemudian ada alkohol sebanyak 2%. Nah, karena tadi si pasiennya itu eh, dewa pasiennya itu berusia 23 tahun, maka termasuk dewasa, sehingga dosisnya itu 3 kali sehari, 3 sendok takar, berarti 1 sendoknya itu 5 mili. Aturan pakainya itu dikonsumsi setelah makan, kemudian efek sampingnya itu mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, dan mulut kering. Kemudian ada interaksi obat yang terjadi. Yang pertama ada dengan metoclopramid dapat meningkatkan efek analgetik paracetamol. Kemudian ada carbamazepin, fenobarbital, dan phenytoin dapat meningkatkan potensi kerusakan hati. Lalu ada kolestiramin dan lixisenatid karena mengurangi efek farmakologis dari obat si paracetamolnya. Kemudian dengan antikoagulan warfarin, karena paracetamol itu meningkatkan efek koagulasi obat ini, sehingga meningkatkan potensi resiko terjadinya pendarahan. Kemudian dengan obat-obat jenis MAO inhibitor, karena bisa meningkatkan tekanan darah, dan dengan obat-obat yang menekan sistem saraf pusat. Lalu penyimpanannya itu jauhkan dari jangkauan anak-anak dan simpan di suhu ruang. Sekian presentasi dari saya. Mohon maaf bila terdapat kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.